Hola, a continuación te brindaré 5 recomendaciones para estar preparados ante las lluvias severas. 1. Es indispensable contar con tu mochila de emergencia con los artículos necesarios para estar seguro por lo menos las 72 horas después de una situación de emergencia. 2. Prepara y ten a la mano tus documentos importantes. 3. Identifica las rutas de evacuación de los lugares donde más frecuentes, como tu escuela y trabajo. 4. Si estás en casa, desconecta los aparatos eléctricos para evitar cualquier incendio o cortocircuito. Por último, mantente informado de las fuentes oficiales sobre los pronósticos del tiempo. Recuerda, estar preparados ayuda a salvar vidas.